Nawe sanxa umphefumulo wakho uThixo iba nethemba ithemba elinguThixo ungathi buphelile ubomi abupheli ubomi uThixo khona sonikezela emhlabeni zikhona ezihlabayo kulo mhlaba unamagade ahlabayo zikhona ameva womhlaba ubone uba ubomi buphelile xa kunje ubomi soze buphele uThixo ekhona sinoThixo osithwalayo sinoThixo osikhokhelayo sinoThixo angumavula kuvaliwe noma sezikubhedela sabunzima awufumani msebenzi uthi ubomi buphelile uThixo uyawavula emncango usezazivula uThixo iingcango into na uThixo akakhawulezi uThixo akazi ngexesha ufuna ngalo uThixo uzivula iingcango ngexesha lakhe ngeentsikelelo zakhe zifika ngexesha lakhe kufuneka but never give up sunikezela suba nokholo olufutshane iba nokholo yonke into yenze ngokholo phambi koThixo uguqe ngedyolo unekholo ngaphakathi uthi ndinethemba owe ndidalile uzondivulela iingcango owe ndidalile iza kwenzeka into endiyifunayo andinosokola phambi koThixo soze ndiyintlekisa phambi koThixo uThixo ngaba wendibekele ntoni na wancama izinto walandela uThixo uThixo wamthwala uThixo ngomavula kuvaliwe wanalandela ikhono likaThixo uThixo lo sizodumisa yena xa kunamhlanje ayishinda. Thank you, Jesus.